Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Mei 2022, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Hobza goijjá West Bankor mazé Israeli fouj ókkolor átot ekzon 27 bosóijja Filistini mara háiye dé híballa duk manaiyé cót cót Filistini ókkole. Obábi aramolla bóli 2 bosór bon rakíbar baade turist ókkolólla abbar zaibar rasta kúli diyé New Zealande. Hóboror tafsil. Sehétor baute uziror ofise zanaiyé dé, cónibare uttoror hobza goijjá West Bankor Kalkiliya cóorot Israeli fouj ókkolor gulit ekzon 27 bosóijja Filistini mara háiye. Tañre kiyólla mari félai dé híyanor wajá aijjó sáf gorí zana noza. Ekkú dinot Kalkiliyar fuge tar nizor cóor Azzunot tañre dofon goríbar age tañr jonazat cót cót manúic hissá loiyé. Filistinor húkumote salade TVr fúañti hotá hoibar cót Kalkiliyar gobornor Rafe Rawasbeye mari félai dé híyanore hotol bóli hétab goijjé. Tañí hoiyé dé, juan manúic gúare yar age boóut hóbbar Israeli fouj ókkole bon goijjíl, ar tañr fisá loil. Mistar Rawasbeye hoiyé dé, e hoddinor bútore tañí ekzon Israeli intelijens ofisaror torfóttu uggúa kol fail, zeçé tañí zodi nizoré dóra nodé, tóile tañre mari félaibó bóli humki domki diyé. Cékayet híyanor baute Israeli fouj ókkolor torfóttu honó hotá fúna noza. Source TRT World. Obábi aramolla bóli 2 bosóror uore bon rakíbar baade duniyar aró bicí turist ókkole zai fare fán New Zealande abbar bordar kúli diyé. Cómbare sofor goróiya ókkole Auckland airportot laimmé, zitarar bútore boóut kiyé górwala edde fuañijja ókkolor loi jozbati óiyoré dola óiye. Beksin maijjé dé edde korona bairas biyaram nái dé héndilla óile 60kánor uore decór maincé dec híyanot góli faribó. 2020 salor March macor mazé New Zealande bordar bon gorí dil. Enki decóitta manúic wapes aiyé dé hítarare uddá kuarentainor muddot fura gorí gólibar kanun bañdí dil. Dec híyanor mazé korona bairasor zoriya hom mout, zenki 50 lak abadir bútore 713 zonor mout óiye dé híyan, dec híyane pabondi diyoré ek goijja ói roiyé dé, duadi gorí sek gorón, tuai nelon edde pabondir zoriya ói faijjé bóli húkumot híbare tarif goijjé. New Zealandor amodoni alomi turist ókkol aiyé dé hítarar tejarotor uore bicí bór goré. Ar hínor baute ham goróiya ókkole hoiyé dé, hítara abbar ham cúru goríbolla sar. Source BBC. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. RBC sóiya dé fúnoiya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla cenel gúare sabskraib gorón ar bicí bicí ciyar goríyoré onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.